The Songs of Karbis was sung by Zubeen Garg in the year 1997 under the banner of LST, Longsing Teron Enterprise, and the songs are like Maya, which was translated in Karbi version, Manai, and like Li Chu Chetong Chot, Joy Joy Penle, and many more. So these are the songs sung by our beloved late Zubeen Garg. Ilitum Zubeen Garg akehai alanglitum, itum Karbi alun ta penang nanglunpi kanglo lapen alangli contribution thepik. Lapen itum chekimo mete un-e alangli alun kelun lahai itum Karbi pu khalai lek thepi lunsepi, menen singer pen alangli lunlo lapen penang itum Karbi alun nangpachethangpilo lapen Assam along Karbi atum komatlo kopi ajati lo pu alangli tame nangpachini kanglo alangli thitheng ko. Lasi pini arni itum alangliphan chetene un-edet. Alangli langnan senang Karbi Anglong nangvangpiklo lapen itum Karbi atum angbong penang an alangli akeme asai tame nangklempi kanglo.